Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Grčka reč liturgija znači zajedničko delo, delo naroda, javna služba. U užem crkvenom smislu to je delo crkve, delo svega naroda Božijeg, služba crkve. Naziva se i tajnom nad tajnama. Drugi naziv kojem se označava liturgija je Evharistija, što u prevodu sa grčkog znači blagodarenje, zahvalnost, što i jeste suštinski karakter ove Božije službe, naša molitvena zahvalnost za sve darove koje dobijamo od Gospoda. U svetoj liturgiji prima se sam Gospod Isus Hristos, njegovo telo i krv. On je stvarni služitelj liturgije, što po blagodati Božjoj pred nama savršava sveštenoslužitelj. Tako okupljeni na zajedničku molitvu i blagodarenje Gospodu, sveštenoslužitelji i verni narod, ocenjeni mističnim dejstvom Duha Svetog, predstavljaju istinsku crkvu Hristovu. Sveti Duh omogućava nam da crkva bude ikona Carstva nebeskog. Kroz liturgiju dato nam je da sagledamo Hristov život i da za njegovom časnom trpezom učestvujemo kao pričasnici, oni koji primaju sveto pričešće, to je telo i krv Hristovu. Suština liturgije je u našem sjedinjavanju sa Gospodom kao istočnikom našeg života. Kroz svetu liturgiju sjedinjeni smo i sa Bogorodicom i svima svetima, anđelskim silama, svojim predsima, usnulima u Gospodu, svima za koje se molimo i sa kojima saučestvujemo u ovoj svetoj tajni. Evharistija je kruna svetih tajni. Ona u sebi sadrži sve ostale svete tajne, ali nije samo jedna u nizu svetih tajni, već daje smisao drugim svetim tajnama, jer u sebi sadrži celokupnu tajnu spasenja. Bez nje ostale svete tajne ne mogu biti ostvarene, ne mogu biti delotvorne. Liturgija je prinos našeg bića Bogu. Onaj koji dostojno učestvuje u svetoj liturgiji vidi Boga sve jasnije. Sveti Duh se naziva i dejstvuje u liturgiji od početka do kraja, činići je događajem zajedništva. Lične zajednice Svetog Duha, hrišćanski život bi se sveo samo na psihološki doživljaj pojedinca, nezavistan od drugih članova crkve. Pričešćivanjem bi se tada ostvarivala samo zajednica sa Hristom, ali mimo bližnjih. Liturgija je sabranje svih u jednom, u Hristu, a ne događaj u kome se uspostavlja samo vertikalna veza pojedinca sa Bogom. Jedino pod okriljem blagodatnog dejstva Svetog Duha može se doživjeti biblijska istina da put ka Bogu neizbježno prolazi kroz bližnjeg. Izvor Saborna crkva. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.